Azul. Aql-i seddaw tqendart. Taqendart n Wat Ɛisi. Anda i d-rziɣ bac ad waliɣ lmal ar wanda yessaweḍ ssuma-ines. Lḥiɣ-d akk di Lwad Ɛisi ami d Tala Tulmut, ar ssuq-nni n dakini. Ufiɣ-d znuzuyen ripubri, u diɣen ixdem yiwen ssuq dakini. Acu kan ara d-iniɣ, ɣlay, ɣlay lmal, lɛid. Wi yebɣan ad yessakrifyi, ilaq ad yewwet ar lǧib-is. Et encore, ur d-yettawi ara quelque chose d'extraordinaire, hein. Donc, rziɣ-d, lḥiɣ-d, steqsaɣ-d. Ufiɣ gar 65 000 alamma d 12, 13, 14, 16 melyun. Ih, ɣlay. Ɣlay lmal aseggas-akini. Wid yettaɣen drus, wid yeznuzuyen drus, wid yettaɣen drus. D ayen d-remarkiɣ. Steqsaɣ yiwen, yenna-d, awi win k-iɛeǧben, 70 melyan u 500. Moyen cwiya. 70 melyan u 500. Nekkini ur bniɣ ara akkenni. Ubeɛd nniɣ-as ma icekkeḍ. Ah, yenna-d ur icekkeḍ ara. Nniɣ-as nekk ḥwaǧeɣ win icekkḍen. Voilà, aql-i l'autoroute, ah. Ad tt-iqil Ṛebbi u xlaṣ. Attan l'autoroute i d-tettwalim akkagi. Kemmel ɣer zdat. Nwiɣ ma yella wara i d-iḥebsen dakini, ur umineɣ ara. Imdanen ḥaren. Ayen d-yerran welha-w diɣenni, dakken imi akkit la zone, ayen mi qqaren la zone dakini Lwad Ɛisi, la zone industrielle. Imdanen xeddmen le commerce n'importe comment. Ttaṭṭafen les accotements, wala diɣenni stationnin n'importe comment. Heureusement kan ulac lɣaci aṭas i ileḥḥun deg iberdan. Wama tiyi ad yeɛreḍ i bnadem bac ad yelḥu. Voilà, waki walaɣ-t diɣenni, wid yeznuzuyen diɣenni, srusuyen sselɛa bezzaf ɣef les trottoirs. Ur ilaq ara akkenni. La wid diɣen i ttstasyunin tikeryas-nsen anda tella tili. Ad ruḥen sennig utrottoir anda tella ttejra, wa yestasyuni dinna. Alors, ad d-yehdu Rebbi. Voilà, d ayen ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.